Grabe. Grabe, top-notcher. Top-notcher. Ka-close ka kaagad ah. Grabe talaga. Mas maganda po kung may tiles. Kung sabi na isang complete. Eh, mahal na. Pagka nilagyan. Hindi, ganito. Ganito, betay. Turn over. Complete. Ha? Complete ba? Baka may complete, may betay. Dalawa. Pagpilian. Complete turn. Dalawa pwedeng bear. Oo. Pwedeng bear. Oo. Dalawa. Pwedeng complete, pwedeng